Oke guys, kembali lagi dengan channel saya vlokg. Dan pada kali ini kita akan jalan-jalan menuju Napa guys. Sekarang kita sudah sampai di Sibakal ekor guys. Ini dia menuju ke Batu. Inilah namanya Batu guys. Ini masih termasuk pada barang selipon ya guys. Sejarah yang ada di kota Terjun guys. Aduh gajah sama guys, masa cewek gantung di mobil angkot guys. Aduh guys, jangan gitu guys ya, sangat membahayakan diri anda guys. Guys, namanya desa Setumbaga guys. Tidak ada
sampai ke air terjun napa guys. Ya guys, kita sudah kelewatan guys. Kita akan masuk ke air terjunnya guys. Kita akan melihat air terjun itu gimana sih guys. Air terjun napa itu guys. Jadi kita guys melewati rampin ini guys. Wow, bagus guys. Jatuh-jatuhnya guys. Menuju perjalanan napa guys. Kita lanjut menuju ke air terjun napa guys. Bismillah guys. Dan dari sini guys, sudah mulai kelihatan air terjunnya guys.